Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң ужуражылгавыс база онлайн ужуражылга болуп турар. Бистиң бо хүнгү аалчывыс дээрге Канаданың чурттакчызы Мира Монгуш, бистиң чаңгыс чер-чурттуувус. Мира Монгуш дээрге нутрициолог, шын чемненилгениң мастери деп болур бе? Экии, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтирдим. Экии, ийе, сонуургааныңар дээштиң, чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Ийе, солун-дур. Мира Монгуш дээрге, таныштырыптайн көрүкчүлерге, 10 чылдың дургузунда Бангладешке чурттап турган, сөөлгү каш чылда ам бо хүннерде Канадада чурттап турар, өг-бүлелиг, ийи кыс уруглуг. Нутрициолог дээрге канчап, нутрициологка канчап келген ирги силер? Азы чок, бир дугаарында ана бодуңарны таныштырыптыңар че, Мира, көрүкчүлерге, силерни ам кижи бүрүзү база танывас болгай але. Ийе. Мен Монгуш Мира дээр, Эрзин чурттуг мен. Чогум бодумнуң кол мергежилим, эртемим дээрге башкы. Кызылдың башкы училищезин дооскан мен, Москваның педагогика университедин дооскаштың, Бангладешке орус дыл башкылап, музыка башкылап турган мен. Ам Канадага көжүп келгештиң, бодумнуң мергежилимге чоок кылдыр бичии уругларның кижизидикчи башкы кылдыр колледжке өөренип алган мен. Ооң соонда ажылдап эгелээрге, ам бо садиктер шупту, бо уруглар, школалар шупту инклюзивный. Кадык уруглар, сайзыралы, кошкак азы озалдап турар уруглар шупту чаңгыс класста, чаңгыс өрээлде боор аан. Ам ол ындыг уруглар-биле канчаар ажылдаарын билип аар дээштиң, консультант по ресурсам азы болза сайзыралы озалдап турар уруглар-биле канчаар ажылдаарын, онзагай сайзыралдыг уруглар-биле ажылдаарын өөренип, консультанты кылдыр өөренип алган. Ам ана школада, школага белеткел дийин, белеткел клазы, 2 чылдың киндергартенде программада кижизидикчи башкы бооп ажылдап тур мен, мээң-биле кады бир башкы ажылдап турар. Ол ам өөренип алган эртем-билиим шупту четчип турар. Ам канчап нутрициолог апарган дээрге, бодумнуң кадыымның аайы-биле бичиимден тура мен, бичиимде садикке тургаштың ийи катап саргырган мен. Ооң соонда ишти-баарым черле багай чораан. Оон бо ам назы-хар улгадып, оон янзы-бүрү чер-чурттуң, янзы-бүрү аъш-чем чип, стресс, хамык ынчаар чуруктарже көжүп, ынчап турда кадык баксыраан, ижин хырындан шупту чүве эгелээр. Ол ам чүгле ижин хырын эвес, ол ам дефициттер боорга, оон ол железо четишпес, оон улаштыр ол ам бо щитовидная железа зооп эгелээр, оон хамык бо сөөк-даяк аарып эгелээр дээш, дыка хөй ындыг аарыгларга таваржы берген мен. Ооң соонда ам ол нутрициолог бир уругну көрүп тургаштың, оларның курсун эрткештиң, эмненип кижи болгаштың, оон бодум ам ана сонуургап, бичии уругларның нутрициологу болдум дээш, онлайн академияга өөренип алган мен. Чүге дээрге ажылдап турар уругларым, уругларның сайзыралы чүге ындыг кошкак болур азы бир уруглар чүге ындыг тускай сайзыралдыг болур. Чаа, ол ам ада-иезиниң чип турар аъш-чеми, тынып турар агаары, ижип турар суу, улустуң амыдырал-чуртталгазының кайы хире шимчээшкин кылыр, шимчевес дээш, оозундан хамааржыр. Оон уруглары төрүттүнерге канчаар чем берип турар, чүнү чип турар, бо садикте шупту ам химия ышкажыл. Ол ам ону чиирге, уругларның сайзыралы кандыг боор деп, ону билип аар дээштиң, нутрициолог болуп өөренип алган мен. Ийе, бодумну база эмнеп алган мен, ам бо ажылымга база дыка херектиг болуп турар. Ынчаарга бичии уругларның сайзыралы дээрге угаан-медерелиниң-даа сайзыралы, чеминден база кол хамааржыр ышкажыл але. Ийе, шупту чеминден хамааржыр. Ийе, чүге дээрге ам бо бистиң кижиниң организми, бо бис дириг организм болганывыстан, бо минута, секунда санында бир-ле чүве болуп турар. Ол клеткалар, чаа клеткалар тыптып турар, кырган клеткалар өлүп турар. Оон өске лимфоциттер ол ажыглап каапкан клеткаларны макрофагтар үндүрүп турар дээш. Янзы-бүрү шуут завод ышкаш ындыг турбайн ындыг ажылдап турар чүвелер. Ам ол кайыын ындыг чиг этти, ам сырьёну кайыын алыр дээрге, бистиң чип турар чемивистен алыр бис ам. Ам чижээлээрге, бичии уругларның ам дыка хөй уруглар, мээң башка дыка хөй эштерим бар, ам бо сөөлгү үеде эскерип турарга, сайзыралы кошкак уруглар дыка хөй болуп турар. Ам ол дээрге угаанның сайзыралы бир дугаарында. Чүге дээрге ам дыка хөй улустар Ол ам шын ажыктыг улустар чивейн турар, ажы-төлдү эки балык, эът чем дээш, бажыңга аъш-чем кылып, амдан бо эки чем чидиртпейн турар. Шупту-ла даштыгаар үнер, суши, пицца, доо картофель фри, доо наггетс, ону хамык ындыг аъш-чем. Ол эвес болза хөй чигирзиг чүве, конфет, чигир, пряник, печенье дээш, оон хөй кока-кола, янзы-бүрү газировкалар, ол хамык чүве ижерге. Ам мээге кандыг-даа ажык-дуза чок болуп. Мира, ынчаарга улуг улус-биле бичии улустуң шын чемненилгезиниң талазы-биле ылгалы кандыг болуп турар ирги? Улуг улуска болза ам ол турумчуп бүдерген, дөмей-ле харын кандыг-даа улуг-даа, бичии-даа кижиге шупту херек бүдүмелдер, белок, ажыктыг үстер, углеводтар, клетчатка, шупту херек, суг ижери херек, сула шимчээшкин херек, эки чедиишкинни шынарлыг удууру херек, стресс-менеджмент, ооң соонда тайм-менеджмент деп ол хамык бодунуң ажыл-херээн шуптузун организастаар, шуптузу дөмей болуп турар. Ам ол бичии уруглар боттары ол холодильникти ажыткаштың азы садыгга баргаш чем садып чиир эвес, ада-иези чүнү садып, а чүнүң-биле чем берип турарындан хамааржыр. Ынчаарга силер ам чүү деп чугаалап турдуңар, бодуңарның кадыыңарны шын чемненилге-биле эмнеп алган мен деп. Ам бо хире үеде дем силерниң колдуунда баар турган хевирлиг шей-ле, ийи катап саргарган дээрге аан харын. Ам бо хүнде байдалы кандыг болуп турарыл кадыыңарның? Чүгле шын чемненилге-биле чоп. Бо үеде шын чемненгештиң, бөгүн бо амгы үеде дыка эки мен. Ооң мурнунда бо ижин баардан өске эң-не бергедеп турган чүве ол бо остеохондроз, ол чүве бистиң болза орус чүведен ам чурумга стеноз, ол остеохондрозтуң үш-дөрт дугаар чадазы, ол ам бергедей берген чадага турган мен. Ооң мурнундан артроз, ол сиирлер кургап, ол чүве шуптузу ындыг турган. Ооң соонда ам бо шын чемненгештиң, ооң соонда ам эртенинде йога кылыр мен. Массаж, физиотерапия, шуптузун харын каттыштыр, ол идик-иштинге ол салыр шиверден тура шуптузун, ортопедический шиверден тура харын шуптузун кылган мен. Ам анаа ажырбас, эки. Байыр чедирип тур мен. Ынчаарга биске чугаалап көрүңерем, чамдык улустар база билбес чадавас. Кадык тавак дээрге чүүл ол? Кадык тавак дээрге бо тавакты алгаштың, бир тавакты алгаштың, ам ана ынчаар дөрт кезекке чарыыр аан. Дөрт кезекке чарарга, бир дугаар дөрт кезээнге белок болур. Белок дээрге ам ол эът, азы дагаа, азы болза чуурга, ижин-хырын, балык дээштиң, ол белок яап-ла турар ужурлуг ол ам бир дөрт дугаар кезээ. Бир эвес холду ынчаар алыр болза, бо кижиниң адыжы хире, бо салаа чок хире, бо хире адыш хире. Ооң соонда дараазында бо чудурук хире, ол ам медленный углеводтар, аңаа ам цельнозерновые макароны болур, ынчалза-даа макаронну хөй чивес болза эки. Крупалар янзы-бүрү: рис, пшено, гречка дээштиң, кандыг крупалар бар-дыр, ол хире крупа. Артып калган ол чартыынга аңаа ам ногаа, ол углеводтар турар ужурлуг, ногаа, фруктылар, ооң соонда бо кижиниң бо улуг эргээ хире, бо хире үс турар ужурлуг. Ажыктыг үстер. Ажыктыг үс дээрге чүүл? Ажыктыг үстер дээрге кадыг үстер бар. Кадыг үстер дээрге ол ам дириг амытандан, дириг амытаннарның сүдүнден кылган үстер болуп болур. Азы кокосовый үс болуп болур. Ол ам саржаг, сливочное масло. Сливочное маслону көөр болза, ол составын номчуур, 82 хуу аңаа ол жир турар ужурлуг, үс турар ужурлуг. Ол сливочное масло ол ам ажыктыг, ынчалза-даа ол ам холестерин көвүдедир, ынчангаштың ону нормалап эвээш чиир ужурлуг. Ынчалза-даа дөмей-ле рационга турар ужурлуг. Оон өске үстер дээрге ам нерафинированные, сыродавленные, первого отжима деп каан турар ындыг үстер. Ол ам оливковое масло, чамдык улус подсолнечное маслону суг болза багай деп турар, омега-6, алды дугаар ол омеганы тыптыр деп. Ам кандыг-даа үс болза, ол ам көөр ындыг караңгы шилдиг турар ужурлуг. Шил ындыг пластмасс ындыг шилдиг эвес. Караңгы өңнүг, шилди көрүп алгаштың, ооң соонда номчуурга ында нерафинированный, сыродавленный азы болза нерафинированный первого отжима деп каан-дыр. Ындыг үстерин садып чиир. Ам ол үс бүрүзүнге хаарбас, үс бүрүзүнге хаарбас, үс бүрүзүнүң өрттенир ындыг хемчээлдиг турар. Олче өрттенип эгелээрге-ле ам ол канцерогеннер, ол янзы-бүрү бүдүмелдер тыптып эгелээр. Ынчангаштың чамдык үстерни ол таблицадан, Гуглдан көрүп болур, ындыг точка дымления масла деп. Оон ол ам хаарар дээр болза, оливковое маслога хаарып болур. Ам өске үстерни чүгле ындыг кылып каан чемге холуп болур, азы болза салатка холуп болур. Дыка хөй улустар мынча деп бодаар аан, Мира, шын чемненилге дээрге аар, өртээ аар, ону кижи бүрүзү шыдавас деп бодаар. Херек кырында кандыг ирги? Чок, ам шын чемненир дээрге-ле, ам шын чемненир дээрге дыка коргунчуг чүве деп бодап турар. Ам бо чүгле ол бир дугаарында чемненирин планнап, организастаарын, бажыңга бир неделя иштинде чүнү чиир, өг-бүлезинде кымнар, каш кижи бар, чүнү чиирин шуптузун планнап алгаштың садып аар. Чаңгыс аай баргаш садып аарга, ам акша-көпеекке-даа улуг когарал чок болур. Ам хүннүң-не маңнап баргаштың, бир хүн чуурга садар, бир хүн ону садар, бир хүн мону садар, чаңгыс чуурга садар эвес. Ол ындыг анекдот бар, магазинге баргаш, хлеб садып аар дээш маңнап баргаштың, машинаның багажнигин ары идип бир хаап алдым дээр чыган. Яап-ла бир чүве садып баарга-ла, эңдерик чүве садына бээр. Дээш акша-көпеекке-даа камналгалыг, ынчангаштың бөдүүн ол регионда кандыг аъш-чем барыл, ону садып чиир. Хөй ындыг промышленного производства деп, ана ол хамык янзы-бүрү ол технология эртип каапкан, ол сосискалар, колбасалар, маргарин дээн ындыг хамык чүве сатпас. Ам ол ам чүгле рецептилер Гуглдан азы Яндекстен кайында-даа бар болза, кандыг-даа рецептилер бар. Бөдүүн эът, дагаа-дуу базардан, рыноктан садып алгаштың, ногаа, крупалар дээрге өртээ база чиик болур. Оон ам рецептилерин көрүп алгаш, янзы-бүрү приправалар, янзы-бүрү оъттар холуп чиирге, кижиниң амданы бир тускай болур. Ону шенээр апаар. Ынчаарга шын чемненип турар кижи белок, углевод, оон үстер дээр бе, ону сагып, калорий санаары албан ирги бе, кандыгыл? Бир эвес ам бир кижиниң, чижээлээрге, ам бо фитнесте барып турарлар болза, ол улустуң ам сорулгазы ынча хуусааның иштинде ынча килограмм турар азы ындыг бо хире ындыг шыңганнар турар дээштиң, ол улустуң бир тускай ол инструктору, фитнес-тренер ол хамык чүвезин бижип бээрге, ол улустар ам калорияны санаар апаар. А мана бөдүүн кижиге болза калория санаар дээрге, шуут анда чалгааранчыг шей, шуут ол далганны салыр азы мону салыр, деңзилээр, ооң соонда ону ол чемни кылган соонда катап база тавакка салгаш, ону деңзилээр. Улустуң ындыг үези-даа чок, чайы-даа чок. Ынчангаштың бо ам деңзи орнунга бо бистиң холувус болуп турар. Бо хире белокту чиир, бо хире медленный углеводтарны чиир, тавактың чартыы хире ногааны чиир, оон бо улуг салаа хире үстү чиир. Ол дүрүмнү шуут хажытпас болза эки шей, ол дүрүмнү сагып турарга-ла чедер. Ийе, ийе. Ынчаарга мынча деп бижип турар аан, хойнуң ижин-хырны дээрге, хойнуң-даа, анаа кандыг-даа малдың бе ижин-хырны дээрге эң-не белоктуң эң-не шыгжап турар, хөвей белокту шыгжап турар аптара деп чугаалап болур бе, кандыгыл, чүге ындыг ирги? Чүге дээрге ол ам бирээде ол ам чиик белок болуп турар. Ону ам чиген соонда ол ижин-хырынга хайлдырарга дүрген болгаштың эптиг болуп турар. А ийиде ол шынап-ла анаа бо шыңганны ол ындыг мөөң этке бадаарга, ижин-хырынның чүү дээр, сүүзүннүг, иштинде ол хамык ажыктыг чүүлдери көвей боор, бүдүмелдери. Ам ол бистер ижин-хырынның суг болза өртээ чиик чүвени ам тоовас улус ам мөөң эът садып чиир аан. Ам ол мөөң эътти назы-хар улгады бээрге азы ишти баар багай улустуң хайлдырары берге боор. Ооң орнунга ол ам утпайн баар чиир, ол шөөндүлер дээштиң, ону янзы-бүрү ол ижин-хырынны яап-ла чиир. Чип турар болза эки шей. Оон аңгыда мындыг чүүл бар аан. Эътти хайындыргаштың бир дугаар хайны үнүп келген суун төптер. Чүге ындыг ирги? Ол ам Тывада дээр болза харын ам органик деп болур аан. Эки арыг агаар тынып, арыг отту чип турар ол хой мал-маганның болза харын ындыг хөй токсиннер чок, чүү-даа чок деп турар. Ам бир эвес ол фермага азы бистиң билдинмес ол ындыг экологиязы багай орандан, черден келген эът болза, ол ам эътте, малда ол хөй токсиннер, оон артык хөй янзы-бүрү ындыг хоралыг бүдүмелдер бар болуп болур. Ынчангаштың ол эътти хайындырыптарга, ол ам ол сөөкке сиңе берген турган, эътке сиңе берген турган ол хамык хоралыг бүдүмелдер шупту ол сугга, ол быдаагымче үнүп бээр. Ынчангаштың ол сугну төкпештиң, ооң соонда хайындырар болза, улаштыр хайындырар болза эки. Мира, силер-биле онлайн ажылдап болур бе, кандыгыл? Онлайн ажылдаарга, силер кижи бүрүзүнүң организминге тааржыр кылдыр чемни ынчаар бижип берип болур силер бе, кандыгыл? Ынчаар ажылдап турар силер бе? Онлайн, мен харын колдуунда нутрициология дээрге мээң ындыг бизнес-даа эвес, анаа хууда ындыг Ийе, ийи-бир, харын хөй эвес улус ындыг айтырыглыг кээштиң дузалажып көрем дээрге, ынчан дузалажыр мен. Ам, ийе, ам колдуунда-ла мында ырак чурттап турар болгаштың онлайн улус-биле харылзажыр, онлайн ажылдаар. Оон аңгыда силерниң бир сонуургалыңар дээрге шын-чемнелгеден аңгыда каасталгалар, херээжен кижиниң каасталгаларын кылыр чордуңар але, база сонуургалыңар-дыр ол. Ийе, ол ам дем «Дү-дари» деп бир бичии уруг бар-дыр ийин. Инстаграмга ол ынчан Чаа ТВ деп ындыг канал тудурган. Ол уругну көргештиң, ол уругга дендии улуг шуут четтиргеним-биле дексээр мен. Чүге дээрге ол нутрициологту ол «Дү-дариниң» каналындан тапкан мен, Радна Тихонова. Ооң соонда ол хамык эмненип, ону ол ам нутрициолог чаа эртем чедип, ол ынчаар шимчээрге. Оон аңгыда ол «Дү-дари» ындыг ол чинчилер-биле ындыг янзы-бүрү каасталга хамык чүве кылыр аан. Ооң соонда бир ындыг сыргазын көрген мен аан. Чарашсынгаштың. Ам ону садып аар дээрге, ам бистиң бо Канададан акша-көпеек чоруттунмас болгаштың. Ону көрүп-көрүп, ам бо шенеп көрейн дээштиң, ооң материалдарын садып алгаштың, шенеп көргештиң, кылып алган мен. Ол сыргаларны кылып алган мен. Ооң соонда улаштыр ам бо бөдүүн чашка ажыл дээштиң, ону бичиилеп кылыр апарган мен. Кышкы үеде суг болза ам улуг-даа даштыгаар чоруур эвес, дыштаныр хүннерде телевизор азы бир-ле ол онлайн бир курсту дыңнавышаан, ол чинчи дизип олурар. Кадыг-ошкак дег бе, ажылыңарга хамаарыштыр, че, кадыг-ошкак уруглар, бисте чоокта чаа мындыг интервью кылган мен аан, ону ындыкка хөй ада-иелер-даа бижип турар. Бо бистиң Тываның школаларында өөренип турар чамдык уруглар номчуп шыдавас, өске бодунуң сайзыралы дыка эки, ол хирезинде номчуп шыдавас болуп турар, азы чок болза бижип шыдавас болуп турар. А өске ынап угаан-бодалы аажок сайзыраңгай ындыг уруглар болуп турар. Ам ону башкылар кадыг-ошкак кижи-дир, дуу өске школага өөренир, өске класстарга өөренир деп мындыг түңнелди хүлээп ап турар аан. Ам шынында ол уруглар дээрге кандыг дээр чүвел, эң-не мерген угаанныг, гений. Дислексия азы дисграфия, бичии-ле ындыг, ийе, тускай бир-ле чүвези. Ийе, тускай ындыг уруглар болуп турар дийин але. Ам силерде ындыг уруглар бо ажылдап турар үеңерде таваржып тур бе, кандыг-дыр черле? Ийе, кандыг-даа уруглар бар. Мээң ам бо классымда аутист бир оол бар. Ооң соонда СДВГ деп, синдром дефицита внимания и гиперактивности деп диагнозтуг-даа оол бар. Анаа бодунуң ындыг, маңаа болза self-regulation дээр, бодунуң эмоцияларын контрольдап шыдавас аан, ындыг кылыктаныр, ындыг-даа уруглар бар. Азы болза тревожный, ындыг коргар, азы ыттавас, азы selective mutism дээрге ол ындыг шупту улус-биле чугаалажыр, оон башкы-биле чугаалашпас, ындыг-даа уруглар бар. Ооң соонда төрүттүнерде бо волчья пасть деп ол талайы ындыг ойбак төрүттүнген уруглар. Ону ол ам кезиишкин соонда шуптузун септеп каан уруглар, улустуң чугааланыры бир тускай боор дээш, ам дыка хөй янзы-бүрү диагнозтуг уруглар бар. Маңаа бистиң школаже белеткел болгаштың, ол уругларны ам чүгле колдуунда алфавит өөредир, номчуп, бичиилеп бижип, оон санап өөредир. Ам кол өөредир чүвези дээрге ол бо социально-эмоциональное развитие деп. ол улус-биле харылзажып билир, улус аразынче канчаар кирер, улус-биле чугаалажып билир кылдыр ону өөредир. А улуг класстарга чеде бээрге бир-ле чүзү дисграфия азы болза ол learning disabilities дээрге өөренип шыдавас ындыг уруглар база турар. Ам ындыг уругларны комиссия бар, ол комиссияны эрткештиң, ол уругларның байдалынга, ол уругларның деңнелинге таарыштыр программазын өскертип каан боор. И ол ам комиссия эртер, психологическое ындыг тестирование эртер. Ынчаарга логическое мышление азы шупту чүзү четчир, азы болза сан санаптарда шуптузун шыдаар, ам чүгле ол сөс кожуп шыдавас ындыг суг уруглар бар боор. Ынчаарга математика, ол хамык чүзү шупту ол деңге, ол уруглар-биле деңге чоруп турар, чүгле ол шыдавас, ол кезек эртемнеринде программазын чүл өскертип каан боор. Олар ана шупту чаңгыс класста өөренип турар бе? Ана кады көңгүс сайзыралы эки уруглар дээштиң де, шупту чаңгыс класста өөренип турар деп. Ийе. Ам чүгле уругларның ол боттарының, чүү дээр, айыыл чогун, ол безопасность көөр апаар. Бир эвес чамдык уруглар ындыг инвалидный коляскалыг болза, ам ол школада ол колясканы киир эдип, оон школа иштинге шимчеп, класс иштинге шимчеп, туалетче чедирип, ол ындыг улуг эптиг туаледи бар бе дээштиң, оозундан көөр. Ам ол ындыг байдалдар чок болза, тускай ындыг шупту байдалдарлыг школаже шилчидер. Азы болза ол уругнуң ам бир-ле чижээлээрге, бир өөреникчи бар, онкология эрткен, ооң соонда ол чүрээнде ындыг катетерлиг аан. Ам ол катетерин чүгле хаап каан турар, оон эмчилээр үезинде-ле ону ажыткаш, ол катетерже ол хамык сыкыртыр ындыг чүвелерлиг. Ам ол уругну бир уруглар идиптер азы бир черге үзүптер болза, дыка айыылдыг. Ынчангаштың ол уругну бир өске, бистиң ындыг юннаттар ышкаш ындыг класс бар. Колдуунда ол даштыгаа-дыр өөренип турар. Улус, өөреникчилер эвээш ындыг класста дээш, харын бир-ле ындыг таарымчалыг байдалды тургузуп бээр. Четтирдивис. Бистиң студиявысче бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң, силерниң ажылыңарга, амыдыралыңарга, ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Четтирдим, ийе, сонуургалыңар дээш четтирдим, интервью чалааныңар дээш четтирдим. Ийе, силерге база шупту экини күзедим. Байырлыг чаа.